Tapi Suntiang matematikam tadi. Iya ya. Itu lah banyak komen dalam hati ya. Ada orang mati ya. Oh itu. Suntiang matematika. Ya. Oh malu nampak di secara langsung kenapa? Suntiang dapat dentikam patah hati badan binaso kaduai taraso cangguang tinanabi Tasinta anak tengah malam nan batanyo bake mandenyo oi mandehai ayah kanduang lima yoki ayah kanduang lima yoki Kan lupa balang pun tuang na punya sultan rajo ame oi oi bali menambang hari pakan di mana kini wesalu cincin perak sapuanyo ame sayang baraso kata kicu oi tuanai bawa ke tukang tudau Badok kuriat baca salam
masa setangkai dua tangkai gandunai jatuh ke bawah silaroyo jatuh ke bawah silaroyo hati denai barambui kusui nandi dia mangko salasai oh dia adi anak tahu asamuloyo adi anak tahu asamuloyo Nandi sawah tumbuhannya ganjo tumbuhannya diulur kanduai ngajak gua pulau disuali ngajak gua pulau disuali nalah payah denai manjago pakai luko hati dena dahulu oh dia kini masih uang pulauan kini masih uang pulauan adalah ya dari ulu kadang melepai tapi oh dia terendam sampat di muaro di mana kini akan sayang dan tio alai bulu kasihan menjadi darah daging kedua nandi adik buang sajo nandi adik buang sajo